レリア2022年8月21日の礼拝を始めます。皆さん歌ってください。賛美歌539番を賛美します。君主らは家もなく私を迫害しています。しかし私の心はあなたの言葉を恐れています。私は大きな獲物を見つけたものようにあなたの御言葉を喜びます。私は偽りを憎み忌み嫌い、あなたの御教えを愛しています。あなたの義の裁きのために私は日々ならどあなたを褒めたたえます。あなたの御教えを愛する者には豊かな平和があり、つまずきがありません。私はあなたの救いを待ち望んでいます。主よ、私はあなたの仰せを行っています。私の魂はあなたの諭しを守っています。しかも限りなくそれを愛しています。私はあなたの戒めと諭しを守っています。私の道はすべてあなたの御前にあるからです。アーメン。アーメン。お座りください。次に聖歌621番を賛美します。「
ハーモン兄弟、お願いします。Try po i-ingat na namin. Nakain po tayo. Dakilang Diyos, salamat po kung ano, at kami ko'y tuloy, nagput, salamat sa iyo, Ama, sa mga oras na ito. Salamat, Panginoon, na binigay niyo muli, Panginoon, sa amin ang karabigay ito. Pagkatong ito, Panginoon, na makalapit kami, Ama, sa pagsampang ito, Panginoon, na sa isa ang layunin sa aming lahat, Panginoon, na narito, Panginoon, na patuloy na may taas ka sa aming mga buhay, Panginoon. Patuloy, Ama, na kami po ay nagpapasalamat sa isang linggo muli na pag-iingat sa amin. At muli malapit kami, Ama, sa bawat pagkukulang po namin, Panginoon, na hindi, Panginoon, kami ng kapatawaran, Panginoon, sa lahat ng ito, Panginoon. Sabi mo sa iyong mga salita, Panginoon, na huwag kami magdubaypay, Panginoon, sa paggawa namin ng mabuti. Dahil ang lahat ng ito, Panginoon, ay aanihin namin, Panginoon, sa takdang panahon. Kaya dalangin namin, Ama, upang di ko kami magdubaypay, Panginoon, lumalapit kami kumihi, Panginoon, na kalakasan, Ama, sa bawat paglilingkod po namin na patuloy kami, Panginoon, na nakapaglikod po sa iyo, Panginoon. We thank you, Lord, muli sa buhay ng bawat isa, Ama, dalangin namin na pagpalain ng bawat isa, Panginoon. Muli sa pag-aaral namin ng salita, dakilang Diyos, turuan mo po kami, Panginoon, na hindi po kami magmalaki, Panginoon, hindi po kami magmataas, Ama, before you, Panginoon. Dalangin po namin na tulungan niyo kami, Ama, sa pag-aaral namin ng mga salita, na patuloy na matutunan po namin, Ama, kung paano kami kumayo, Panginoon, bilang isang anak sa aming pananampalataya sa iyo, Panginoon. Gamitin mo, Ama, aming mga pastors, Panginoon, Pastor Louie, Panginoon, Pastor Kenjo, mga kapatid na Nomi, Ama, na sila tatayo dito sa aming harapan, Panginoon. Dalangin namin na ikaw ang siyang patuloy ng magbigay ng pagpapala sa kanila, kalakasan, karunungan, Panginoon, nagmumula sa iyo, Ama, upang sa amin na mga nakaupo ng mga nakikinig, Panginoon, ay patuloy po namin mas lalong maintindihan ang iyong mga salita, Panginoon. Muli, sa mga oras na ito, sa araw na ito, hinihingi namin, Panginoon, na samahan niyo po kami, patnubayan at gawain niyo po kami, Panginoon, sa aming mga gagawin sa araw na ito, Panginoon. Hindi, ikaw rin siyang mag-iingat, Panginoon, sa mga kapatiran po namin, Ama, na parating, Panginoon, sa lugar na ito. Dalangin namin na ikaw siya patuloy na mag-iingat sa kanilang mga daan, maging sa mga kapatiran po namin na hindi namin makasama, Panginoon, sa mga oras na ito. Dalangin namin, Ama, na patuloy na ikaw siya mag-iingat sa kanila, Panginoon. Maging sa buong mundo, Panginoon, na nagdaraos ng luwa ng muli, Panginoon. Lahat sa buhay po namin ay wala kami dapat pagkatiwalaan kundi ikaw ng Panginoon. Magayad at muli, ito ang aming panalangin. Jesus name we pray. Amen.次に聖歌404番を賛美します。あ
続いて、主は道を日々作られる、God will make a way を賛美します。今日の聖書の箇所は創世記45章2節から5節です。Today's Bible verse is Genesis chapter 45 verse 2 to 5。そして赤字をレーガン兄弟、メッセージがパスタルウィン、よろしくお願いします。今日の聖書の箇所は創世記45章2節から5節です。しかしヨセフが声を上げて泣いたので、エジプト人はそれを聞き、ファロの家の者もそれを聞いた。ヨセフは兄弟たちに言った。私はヨセフです。父上はお元気ですか？兄弟たちはヨセフを前にして驚きのあまり答えることができなかった。ヨセフは兄弟たちに言った。どうか私に近
近寄ってください。彼らが近寄ると、ヨセフは言った。私はあなた方がエジプトに行った弟のヨセフです。今、私はここに来たことで心を痛めたり、怒ったりしてはなりません。神は命を救うために、あなた方より先に私を使わせてくださったのです。Itong kapagpalang bago po sa ating Rinig Malasungus. Maraming salamat po sa pagkakataon. Maraming salamat kay Sir Sam na committee sa possible na makapag-distribute ako. Actually, nung next week pa sana ito, nung nakaraan pa sana ito, kaso na-cancel po yung statement ko na yan. そうですね、サムさんが声をかけてくださって、今日は証しをすることができて嬉しく思います。もともと先週の予定だったんですけれども、ちょっと今日、それが今日になりました。Salamat ako sa Panginoon dahil nabigyan nga ako ng pagkakataon at may taas ko yung pangalan niya. No, sa ating buhay, wala naman tayong ibang gagawin, kundi pasalamatan siya at itaas sa ating mga buhay. もう私の日々の生活というのは、神様の皆を崇める、皆を高める、それだけのためにあると思っています。Clarify ko lang nung una, nung bumalik ako ng 2018, actually yung 2015 pa ako, pero hindi pa ako nakakilala sa Panginoon. Nung bumalik ako ng 2018, 2 months lang ako nakakilala sa Panginoon, kaya marami akong katanungan nun na hindi ko maintindihan, kaya lagi kong pagtapos ng gawain, nagtatanong ako kay Pastor Louie kung anong ibig sabihin ng mga ganito ganyan. 私は2回目日本に来日したわけなんですけれども、2015年に来日した時は全く神様と出会うこともなく、そして2018年にまた戻ってきて2ヶ月目ぐらいで礼拝に行って、そこでいろんなたくさんの質問が浮き上がってきてですね、その度にルイ先生に近寄っては質問をよくしていたものです。So nagpapasalamat ko sa Panginoon at nabigyan nga tayo ng kaunawaan. Maraming salamat sa dalawang pastor natin na laging andyan at siyempre sa mga leaders din po na andito. 本当にルイ牧師をはじめ、またルイ先生の他の人たちはいつもまたリーダーとして本当によく聞いてくださる方々に感謝をしています。So nung bumalik ako, ayaw nung umuwi ako ng 2020, parang sa loob ng isang taon ko doon mahigit, wala akong natandaan na napagpaliban ko yung gawain ng Panginoon. Sa araw-araw namin doon, may maliban sa araw-araw namin na tuwing alas 6 ng umaga, devotion, lahat ng mga gawain ng mga pastor namin, pasalamat ako sa Panginoon at nakasama ako doon. そして2020年にフィリピンに帰って、ただ本当に嬉しく思うのは、それから6時の朝のデボーションから始まって、すべての私のそこにいる牧師のいろんなすべての働きに私はすべて参加できたんです。Doon sa Subic, sa lugar po namin, may mga grupo doon yung kapastoral, yung tinatawag na SOCMA, Subic Christian Ministry Association. At hindi po yun pwede sa lahat. Ano lang yun, samahan yun ng mga pastor, bishop at saka associate pastor din po. Salamat sa Panginoon at nakasama po ako doon. そしてソフマっていってグループがあるんですけれども、
本当にその牧師とか、そこで長老とか、その教会でリーダー的な存在の人たちが集まっていく、そのような働きがあるんですけども、私はなんとそこにも参加をすることができたんですね。So may nagkandak po doon yung mga pastor namin ng isang, actually sa binubuto ng pinakamataas na bishop sa Pilipinas. Itong grupo na to ay yung pinapasang batas doon sa atin na ito yung chaplain na ito yung gawain ng kapastor na gustong i-intimate sa buong Pilipinas ng buong kapastoran na ito nga po yung chaplain, ito po yung suot kong uniform ngayon. Salamat sa Panginoon at nakasama po ako doon. チャプレインって言ってそのいろんなキリストの団体の人がそのやっぱりそのみんなでこう統一をしてその、ちょっと違っててもその神様の名を崇めるために一つになろうという働きでした。私が実際に来ているこのチャプレインという動きですね。Ito yung organization ng buong sa Philippines po ito ang may ano po dito si Bishop Rodrigo Villa Solisa po. Bali one day lang po ito na seminar tapos may 3 days pa na seminar yun pero hindi na po namin yun na ano kasi dahil na rin po sa pandemic. 一応そういうスケジュールがあってカリキュラムがあるんですけど、コロナで全部はできなかったんですけど、一応そういうふうなカリキュラムがあるんですね。So ito po yung ibig sabihin ng chaplain po. Righteousness, humility, administration, prayerfulness, love for our country, applicants for people, integrity, and noble works po. ここでそれぞれのそのシーバーを取っていくと、キリストみたいにですね、ヒュミリティは本当に謙遜なアドミニストレーションをしっかり管理をして、そして P がとてもいつでも祈る、そして L ですけれども国のため国を愛する、そして人とアクエンタンスピープル、人々と知り合う、そして一貫性、そして本当にこの高い名高いその働きですね。So salamat sa Panginoon at sa loob ng isang taon, maybe, hindi po nasayang yung oras natin. Actually, kung mapapansin nyo at maitanong nyo kung bakit na-testimony ko na rin sa kapatiran namin. Bakit wala akong trabaho? Hindi ako nagtrabaho dun sa loob ng isang taon. Hindi ako nakapag-apply. Basta yung sa akin lang is kung saan yung pastor ko at kung saan siya pupunta at saan niya ako kailangan, kasama. 実はその1年半フィリピンに戻って20年から戻ったわけなんですけれども、実は私仕事も本当にもう一回仕事をしてどっか探すことも思いつかなかったんです。ただ私の牧師が働き、私が助けるんだと、そして彼がどこに行っても私はそこにいようって決心をしたんですね。 So kung magtatanong kayo kung paano binuhay yung pamilya mo, kaya na wala ka namang trabaho sa loob ng isa't kalahating taon. So, mababasa naman natin yun sa mga salita ng Panginoon. Sabi nga doon sa Philippians 4:6, hindi natin ikabahala yung huwag natin ikabahala ang mga lahat ng kailangan natin, bagos hingin natin dito na may pasalamat sa Kanya. そしてその1年半仕事もなく家族も養えた、本当に神様の御言葉通りだと私は信じていて、本当にそんなことを心配して食べるのは心配しなくて、ただ本当に御国を優先して、本当に私たちはずっとその、問題なく生きてたんですね。生活ができました。 So maraming salamat sa Panginoon sa mga taga-Subic. Kilala ko siguro kung nasa gitna ko. Actually, yung pastor ko dito sa bandang gilid, ako po yung sa gilid. Yung gitna namin, ito po yung vice governor po ng Sambales. Kilala siguro ito ni Bro Kanye. スービックとかサンバレスとかの、これはこの議長なんですけど、真ん中にいる人が、で本当にそのようなその働きに私は参加できたんですね。 Kasama ko siya nung nag-seminar po kami sa simbahan ko namin. でセミナーをして一緒でしたと。 So
Yung medyo kulot po ang buhok, later lang. Yung kalbo, yun pong mayor namin ng tubig. Sa mga taga-tubig, kilala mo po yung Lormon, yung si Mayor Bongkon. Bali, yung pastor ko po na yung isa rito, siya po yung every tuwing Lunes po ng unang Lunes ng buwan, may salita po tayo ng Panginoon sa loob ng lahat ng pastor sa buong tubig ay nakaka-assign. Bawat Lunes po yan, may word of God tayo na pinakandak sa ano po namin, sa aming pong munisipalidad. Maraming salamat sa Panginoon at isa po tayo doon sa nasama. 実はこの一人ちょっと髪の毛が薄い方は、この方は、スミックの市長なんですけれども、市長ということでその市役所の方の中でも実は月曜日に御言葉を述べ伝える会が可能だったんですね。それで私も参加できました。 So ito na nga po yung iba, ang mga kasama ko po dyan, yung mga bishop po at mga kapastoran po ng buong tubig. Yan po yung pinakamalaking simbahan. Hindi na natin ma-blog lang po yung pangalan ng simbahan. Yan po yung dyan kami natira lagi ng kapag nag-meeting na po yung buong kapastoran ng buong tubig po. そしてスービックの全体の牧師たちが集まった会合があるんですけど、これなんですけど、私も参加できたんですよ。 Yan. Sige ba, yung isa pa niya. Then po, kami po yung kung ano nyo, yun nga, yung lagi kong sinasabi sa mga kapatiran. Hindi man tayo nabiyayaan ng magandang boses, no, sa pagsusunglit, kagaya kay Sister Sam. No, kamay na magaling mag-gitara, kagaya kay Bro Jeff, Bro Vince, kay Bro Michael, pero salamat sa Panginoon, may mga talent din naman tayo na sa labas ng simbahan, magagamit pa rin naman natin. Araw-araw kaming hindi naman araw-araw, basta may gawain dun sa simbahan at may siminto kami, yun po yung labas namin ng simbahan. Ako po yung medyo, yung naka-Spider-Man po yan. 僕がスパイダーマンを着てるんですけども、本当に声はなかなか綺麗じゃない、美声ではないんですけれども、皆さんギターを弾いたり、いろんな皆さん賜物があって、私も自分の賜物で奉仕ができました。これpo yung pastor ko po na yun. これが牧師ですね。 Yung mga nagpipintura po kami sa loob ng simbahan. ペイントをしてます。 So sa kabila ng lahat, wala ko na po, ano pa lang yung susano ko kasi kaya, pero marami pa sana akong i-testimony. Pero sa kabila ng lahat ng pagsikap namin doon, alam niyo mga kapatid, na-scam po ako doon. Lahat kami ay kasama ko po yung mga pastor ko. スカム？そうですね。いろんな神様の働きをしているのにもかかわらず、実は被害に遭ったんですね。ある被害に遭いましたと。 So kung mapapansin nyo, sabi nga ng kapatiran ko, sa mukha mo na yan na-scam ka pa. あなたが被害を与えるような顔をして、何あなたが被害者なのと言われたぐらいなんですけどと。 Na-scam po ako, nasa mga 250,000, kulang-kulang sa mga 300,000 po. Kasama na po, hindi pa kasama yung isang pastor po namin na nasa Cuba na rin po ngayon. To God be the glory po, sa totoo lang, malaking pera din po yan, ano? Napakalaking pera din po yan, pero salamat sa Panginoon, kahit kailan, hindi naman kami nawalan ng pag-asa. At sabi niya nga dun sa Joel 2, verse 23, no? Ibabalik lahat ng Panginoon ang lahat ng nawala sa atin. 実はその被害に遭って65万円ぐらいの被害で結構かなりの金額だったんですけれども、でも皆さんグループで皆さんあったんですけれども、それでもジョベルっていうように必ず神様が失ったものを返してくれると私は信じているので心配はしてません。 So maraming salamat sa Panginoon at kahit kailan, hindi nagpapasalamat ako sa asawa ko dahil may isang beses wala akong naalala na napagtalunan namin yun. Kung sa iba siguro na hindi tayo nakakilala sa Panginoon,
malamang sa malamang, nagkahiwalay na kami. まずは私がこのようないろいろ働き出てるのは妻の理解のおかげだと思ってますし、理解してもらえなければもう離婚されていた可能性もありますので、まずは本当にこう従ってくれた妻に感謝をしています。 So maraming salamat sa Panginoon. Kagaya ng sinabi ko, noong 2018, nandito ako at marami akong naitanong kay Pastor Louie at ganun din naman, marami akong narinig kay Pastor Pinjo. Maraming salamat at dahil dumating yung problema na yon, dito pa lang naihanda na ako. あとはやっぱり65万の大金を失うなんて、私も予想も自分たら想像もできなかった辛さなんですけれども、でもやっぱり日本にいた時に神様と出会ったからこそ、その心の準備も本当にちゃんとどうやって対応するかというのも方法を学べました。 Maraming salamat po sa Panginoon at sa totoo lang napakahaba pa po sana ng testimony po, pero nabigyan lang tayo ng 5 minutes para makapag-testimony. Maraming salamat dahil nga may mga pangako naman sa ating Panginoon na kahit kailan hindi tayo bibitawan ng Panginoon. 本当はもっと長く証しをしたいでもかけられた部分があるので、もうこれで終わりましたけど、神様はいつでもあなたから離れないという約束があります。 Sa Isaiah 60:23, napakalinaw yung sinabi ng Panginoon. Knowing the time is right, I, the Lord, will make it happen. イサヤ16の23でも、時が来れば私神様がそれを成し遂げようという言葉がある通りです。 At lagi natin katandaan na kung tao man yung nangako sa atin, sigurado mabibigo tayo. Pero sinabi niya sa Hebrews 10:23, magalak tayo lagi at magpakatatag dahil yung nangako sa atin ay maaasahan. ヘブル書の10章にもあるように、人間の約束は破れるものですけれども、神様の約束、神様は忠実な方ですから、約束は破られることはないと。 Maraming salamat po sa pagkakataon ito at God bless po sa atin lahat. この機会に感謝いたします。 Okay, selamat. Good morning. Good morning sa atin. Good morning sa Naomi. Morning, Pastor. Si Bro Regan ay 1 month ata pa lang sa noon nung nag-atin sa gawain ng Panginoon. よく彼のことを覚えてますよ、レーガンさん。1ヶ月ほどのこの礼拝に出た後にですね。Dalawa po sila madalas kong binibiro. Tatlo, si Bro Regan, si Bro Obet, at saka si Bro Rap. ラッピーさんね、オベットさん、そしてオベットさん、そうですね、あとはレーガンさん、3人もよく私もよくからかっていたものでした。Sila din ho yung, kumbaga parang, every time na magpa-picture kami, sila ay puro mahilig dikit ng dikit. 写真を撮るときになんかもういつもくっついていた3人ですね。 Tapos nung nasa Pilipinas na si Bro Regan, レーガンさんがフィリピンにいた頃には、hindi ko makalimutan yung isang message niya na ina-upload niya o senior niya sa akin, may kasama yung picture ng pastor o lingkod ng Diyos. Sabi niya, Pastor, kung ano ako sa Japan, hindi dito ako. Kasama ko lagi at katabi ko lagi yung lingkod ng Diyos. 私はもうフィリピンに帰って彼なんですけれども、なんとある日メッセージが来てですね、牧師の写真と牧師で写ってる写真なんですけれども、安心してください、日本で言ったように私は同じですよ、フィリピンにも同じですよと。 Nakakatuwa at nakakalaki ng kalooban o ng puso mo kapag may mga kapatiran ka na nagiging bahagi ka ng kanilang buhay spiritual at magagamit sila para sa paglilingkod sa Panginoon. 本当にまさかこの人がと思ってた人が、そして本当に自分がその人が神様を入れ合うきっかけになった、用いられたことが本当にすごく嬉しい、喜ばしいことなんです。 So yun yung sabi ni Bro Regan, kulang man tayo ng galing, kulang man tayo ng maganda, hindi man tayo nabiyayaan ng magandang boses.
Salamat sa Panginoon sapagkat nabiyayaan tayo ng magandang mukha. それぞれ賜物が違うって話がありましたね。私も店ではありません。でもいただいたのはこの顔ですね、私は。Okay, so pray tayo. Baka nagkalukuhan na lang tayo. それではまあそんな冗談は置いてお祈りをしてから始めたいと思います。 Panginoon, papasalamat kami at nagpupuri sa inyo. 天の神様、今日もありがとうございます。 Salamat Lord God sapagkat ang buti niyo. 神様は素晴らしい方です。 Kayo yung God nangako at hindi nagbabago sa iyong pangako. 神様は約束を守られる方です。 Yung oo ay manatiling oo. 神様のイエスはいつまでも永遠のイエスです。 Dahil kayo na pagmamahal na Diyos, 神様は愛深い方です。 yung hindi minsan oo sa iyo. 神様がもし嫌だと思っても私たちが願うならば神様それでも心を変えてイエスとしてくださいます。 Kaya salamat Lord God. だから神様感謝します。 Minahal mo ang katulad namin. 私を愛してくださって心からありがとうございます。 Inibig mo ang katulad namin. 何もない私を本当に愛してくださっていることを Salamat sapagkat mayroon kaming Diyos katulad niyo. このような素晴らしい神様がいてくださるこの素晴らしい恵みを心からありがとうございます。 Kaya Lord, i-bless mo pagpalaan mong gawain ngayong umaga. 神様、この朝の礼拝を導いて祝福してください。 Pagpalaan mo lahat ng mga churches sa araw na ito. そしてすべての礼拝を神様が祝福してください。 Gamitin niyo lahat ng mga lingkod niyo sa oras na ito. そして神様が用いる方をすべて豊かに神様の栄光のために用いてください。 Gamitin niyo rin kami sa namin sa oras na ito. ここにいる二人をただ神様の栄光のためだけに用いてください。 Salamat 感謝します。 sa tagumpay, その成功に感謝しま sa す。 kayusan, すべての高 at 橋 sa pangunguna mo イエス様の sa iyong gawain. すべての導きに Sa pangalan ni お Jesus. 任せします。 Amen. イエス Amen. キリストの名前によってお祈りいたします。 Every time na umalis yung mga kapatiran at umuwi ang mga ibang kapatiran sa Punato, ang unang tinatanong nila, Pastor, mayroon ba tayong church? Mayroon ba ganito? Ang lagi ko sasabi sa kanila, hindi ko i-promote yung church. Ang gusto ko hanapin nyo yung church na magagamit ninyo. At nagagamit kayo. よく菅戸の人がフィリピンに帰る前に聞かれるんですね。どこの教会がおすすめですかと。私は自分の教会、もちろん自分の出身、今でもサポートしている教会がありますが、そこで行けとかは強制しません。あなたが行って、あなたが神様によって用いられる教会ならば、そこはいいと思いますと。 Kaya salamat sa Panginoon at salamat sa buhay ng mga taong ito at mga kapatiran natin. だからこのようにフィリピンに帰っても本当に続き神様にその用いられている方々に感謝します。 So maganda no yung pina-explain kanina ni Bro Regan about sa chaplain. そしてチャプレンのさっき説明がありましたが、レイガーさんから。 Unang araw na itinayo ang chaplain ay kasama kami noon sa pagtayo nito, kasama si Kuya Ben. At ginawa namin ito sa Broadway Central. ジョブリーセントロンってところで私とベンさんと一緒に参加をしたそのチャプレンの創始者と一緒に始めたんですね。 So nagiging coordinator kami sa chaplain. チャプレンのコーディネーターでした。 Kaya ang purpose ng chaplain ay para makapag-conduct ng Bible study sa barangay, sa presento, sa City Hall. チャプリンのもともとの目的はそのさっきの市役所もそうですけども、牢屋の中でも、そしていろんなその公共の場でも神様の御言葉を伝えるような目的で建てられました。 Kayo ho yung mga pastor ng mga polis. そして警察の牧師もいるんですね。 At dito po minumold yung bawat kapulisan at ang mga local government na patungkol sa tinatawag natin na moral values. そのやっぱりその倫理についての話から始まり、その警察官に対してもその牧師を用いられて、いろんなその話ができる機会が用いられるんですね。 Kaya salamat sa Panginoon dahil tuloy-tuloy pa rin po ang chaplain. このような Si chaplain. チャプレンの働きがこのまま本当にまた本当にこの要請にも入り込むようなそのことが今でも働いていることを嬉しく思います。 Okay, tuloy na po tayo. At ang ating pong pamagat na ating pag-uusapan ay ang po sa unahan. Okay. Mas pakibasa natin. The situation is a reflection of life. 状況は人生の反映ですと、鏡ですとかですね。 So, yung situation, ito daw yung pwede mag-reflect, ito yung pwede magiging salamin ng buhay mo.
Mayroon po ako ditong pinakamagandang ginawa na hindi ko ito makalimutan sa buhay ko. これ私がやったことですよ。私初めて作ったものですよと。 Every situation, どういう状況でも may kapalit na reflection sa buhay natin. 全ての状況は実はあなたが何かをできるチャンスでもあって鏡でもあってあなたが何かを対応できる全てというものなんです。全ての状況がですよと。 Kasi ho yung situation, ito yung magpapakita kung ano mayroon ka at ano ka. 状況が来てあなたが何も交わしていない何も準備していない時にの反応あなたがやることそれこそあなたそのものなんですよ。 Amen? ダメですか？ Pag maganda balita, いいニュースを聞くと ano yung reflection nakita? どんな反応ですか？どんな Masaya. 反応として嬉しいですよね。 Tama ba mali? 合ってますか？ Yung nangyayari sa'yo, 今起こっていること ay は pwede magkaroon ng reflection sa buhay mo. 今あなたが行っているまさに行っている出来事があなたをその対応するあなたがこう変わるきっかけでもあることなんですね。 Kung yung araw na ito ay nasira ka, siniraan ka, nasaktan ka, yung reflection na makita sa'yo, ito. あなたが誰かに悪口を言われたことを聞いたとき、あなたはどんな鏡、どんなふうにその言われたことに対してどんなふうに反応しますか？怒りますよね。 Kung ikaw naman ay nabigo, そして失敗して sinaktan, 誰かに傷つかれて、ね、 kinawawa, 悲しい思いにあって pinabayaan, ほっとかれて yung salamin ng buhay ito. どうしますか？これですよね。 Magkaroon ka ng kalungkota. 寂しい、悲しいですよね。 Pag ikaw naman ay may bad news na sinasabi ka hanggang sa trabaho mo, 例えば失業するとか、 may paano na nangyari sa pamilya mo, 家族で悪いことが起きた場合には、 nawalan ka ng magandang bagay sa buhay, 欲しいもの大事にしていてもなくなった場合、 magre-reflect ito dito. こんなリアクションではないでしょう。 Mag-worry ka ngayon. 心配をします。 So, ang title natin sa umaga ito, ano? 今日のタイト The ルは situation 状況 is a reflection of life. あなたの人生のを反映します。 Amen, church. Amen ba tayo? Amen. Kaya nga ho, totoo lang ang sinasabi ng Bible na kung ano yung na-encounter mo ay pwede ma-reflect at makita sa buhay natin. だから、聖書にも書いてある通り、あなたがどう反応するか、どう対応するか、それは試される時がありますと。 At hindi po natin ito siya pwedeng ipagkanulo sapagkat ito yung lalabas sa ayaw sa gusto natin. 人間それぞれは本当にこのいろんな状況が本当の自分をさらけ出すんです。 Ito yung ating pag-uusapan. そして今日のトピックなんで The すけ book ど、 of Genesis chapter 45, 創世記の45章 verses 2 hanggang verse 5. 2から5ですね。 Ito yung pagtagpo na ito yung tinatawag natin na reunion and reconciliation na magkapatid. ヨセフとその兄弟たちがまた出会う、また本当に結ばれるそのような日ですね。 Yun sa mga nagdalubhasa, si David o si Joseph, ay bata pa lang siya ay pinagkaitan na siya ng pagmamahal ng kanyang mga kapatid. ヨセフは子供の頃に売られて、兄弟から売られたんです。 Dahil si Joseph ay siya yung taong madalas binibigyan ng Diyos ng mga pahayagan at pangitain one day ay itong si Joseph na ito ay nagkwento sa kanyang mga kuya. Sabi niya, mga kuya, nanaginip mo ako, yung kita ko po yung 11 na mga star ay lumuhod sa akin. そして彼は夢を見るので、お兄さんたちに自分の夢をそのまま11の星が私にひらまずいたと。 Ang sagot ng kanyang kuya, lalo na si Ruben, sabi niya, ibig mong sabihin, wala kang galang sapagkat kami mga kuya mo ay luluhay at sasamba sa'yo. そして兄のルベンが何を言ってるの？私、兄があなたにひらまずくのかと。 So nagalit sa kanya yung mga kuya niya. これで兄は怒ってしまったんです。 Ulit, si Joseph at ang 10 na kanyang mga kuya ay hindi talaga sila magkapatid sa ina. ね Mayroon sila magkaibang ama o ina, pero isang ka ng ama. ね、父が一緒で腹違いの、兄弟たちなんですけれども、その10人が。 So makalipas ulit ng ilang araw, nalaginip siya ulit. そしてまた数日後にまた夢を見ます。 Kuya, 兄よ、 hindi lang kayong 11 star na itong lumuhod sa akin,
pati yung buwan at ang araw. 今度は星だけではなくって月も太陽も私にひざまずくんだと。 Ang ibig mong sabihin, pati yung ating mga magulang ay luluhod sa iyo. 何言ってるの？親たちもあなたに対してひざまずくのかと。そう言ってるのか？ Ginusto ba ni Joseph ito? ジョセフは自分でそれを求めたものですか？ Si Joseph ba ang may gusto nito na siya maging Panginoon ng kanyang buong pamilya? ヨセフは自分でこのようにひざまずかれるような存在になりたいと願いましたか？ So hindi si Joseph ay gusto. 違いますよね。自分では願ってない。 Ang God ang may gusto kay Joseph. 神様のご計画なんです。 Ama Church. アーメンですか？ So nang nagalit ito ng mga kuya niya, 兄たちが怒 nabuo って sa kanyang isipan, 彼らは yung kanyang plano. 計画を企んでですね。 Everyday na pupunta sila sa pastoran, 毎日そのpinagpaplanuhan nila kung paano nila alisin sa kanilang landas si Joseph. ヨセフをどうやってその家庭からどうやって取り除くかを考えていたんです。 Pinagplanuhan nila kung paano masira at mawala si Joseph sa kanilang buhay. ヨセフがどうやったらいなくなるかっていうのを計画するんです。 Yan sa kanuunang banda, nagtagumpay sila ある部分成功しましたが、 sapagkat si Joseph ay kanilang ginawa ng hindi maganda. ヨセフは Inilagay nila sa balon あるところに置かれて、 at pinulit yung kanyang kasuotan, 服も破られて、 nilublob sa dugo ng hayop 井戸に置かれて、そして地の、 at isumbong sa kanyang magulang na siya inilulay na mabangis na hayop. そしてその着ていた服を地の動物の地につけては、親に対してそれがもう彼はいなくなったと嘘をつくんです、その兄たちは。 Dumaan ang mga manlalakbay, そして旅人が来ました。 ipinagbili nila si Joseph. ヨセフを売ってしまったんです、兄たちは。 Pagkatapos bilhin ng manlalakbay, ibinenta naman ng mga manlalakbay na ito si Joseph sa Potiphar. そしてファティファの方に今度はこの旅人はヨセフを売ったんです。 Sa Bible, mayroong tatlong klase ng alipin. 聖書では3つの奴隷があると言われています。 Yung una, doon sa sabi natin nakaraan, mayroon siyang contractual na sabi ng God kay Moses. Moses, pagdating ng ika-6 na taon, pagdating sa ika-7 taon, palayain mo siya. 例えば契約的な奴隷があります。6年間だけで7年間目にはもう自由の身だと。 Ang isa naman na alipin, kapag binayaran ka ng ganitong amount, kailangan mo pagtrabahoan, at kapag nabayaran mo yung ganong amount, ay makalaya ka na. 1つ目はその金額に対応したその相応の金額を払わないと自由になれないっていう奴隷です。 At may isang uling alipin na kapag binili ka na, binili na pati kaluluwa mo. そして3つ目の奴隷っていうのはもう何の控えもない一生自由の身です。 Magtatrabaho ka hanggang gusto kang patrabahuhin, 奴隷の身で一生奴隷の身で働かされれば働かないといけない。 at ibibenta ka naman kung hindi ka na kailangan. 必要なければまた別のところにまた奴隷として売られるという。 Si Joseph binili, ヨセフは pagkatapos gawin na rin, ibininda sa Egypto. またヨセフは奴隷と Nahirapan, 買われて at alam mo ba kung gaano katagal si Joseph nag-isa sa Egypto? エジプトに売られたんですね。何年間彼は一人でしたか？ 20 years. 20年間ですよ皆さん。 20 years siya nahiwalay sa kanyang ama. 20年間愛する父から離れて離れたんです。 20 years siya na nangulila sa kanyang pamilya. 20年間親がいないところでしたんです。 20 years siya na naghihirap, na nagtrabaho, araw at gabi sa Egypto. エジプトで夜も朝も昼も夜も働いていたんですね。 Nakulong siya. そして牢屋に入れられて、 Sa panahon ng kanyang kalungkutan, walang dumamay sa kanya. 寂しい時も誰にも哀れる、誰にも慰められることもなく、 Maaari sa panahon na mayroon siya masamang pakiramdam, walang nakikiramay sa kanya. きっと私たちみたいに病気になってしまった時も誰も慰めてくれない。 At pagkakataon kay Joseph, na mamumuo sa kanyang puso yung paghihiganti at galit sa kanyang pamilya. そんな悲しい目にずっと一人ぼっちでそれをしたのは兄たちだから、やっぱり自然の反応としてはこの憎しみが芽生えてきますよね。 Pwede niya sabihin habang naghihirap siya, nagumamit si Jesus Christ sa isang parabol sa bagong tipan. そして神様の語り話でもありますが、 Sabi niya kapag ang alipin ay dumating galing
galing sa kanyang trabaho at pagod siya, at utusan siya ng kanyang amo na ipaghanda siya, wala magagawang alipin kundi ipaghanda siya ang kanyang amo. 牢屋そのある奴隷がもし主人が帰ってきてそれでも疲れてたとしても主人がご飯の準備をしなさいと言ったら奴隷は断ることができずにその通りに働かないといけないということが書かれています。 Lahat tayo nagtatrabaho sa Japan, 私たちも日本で働いていますよね。 pero may sweldo tayo malaki, pero kailangan mo rin palitan yung trabaho, yung sweldo. 給料がありますが給料のためには働かないといけないですよね。 Salamat tayo dahil may QK pa rin tayo. でも仕事中でも休憩ありますよね。 Mari si Joseph, hindi niya naranasan yung QK sa buhay. でも考えてみるとジョセフはなかったかもしれないですよね、この休憩が。 Pwede niya habang siya nag-iisa, naranasan yung tindi ng lungkot. 一人ぼっち寂しくて Maring naranasan niya yung sakit at alaala na ginawa ng kanyang mga kapatid. 兄弟から裏痛みが思い出を漏らしながら Na magiging dahilan pwede siya magalit そして本当ならば怒れて憎しんでい at maghiganti sa kanyang kapatid. つかは復讐をしたいという思いが Pero napakabuti ng Diyos. 湧くではないです。でも神様は本当にいい計画を持っておられました。 Isang araw nagkaroon ng matinding kahirapan ある日飢饉が at apektado dito ang Kanaan. カナンの方にやってきました。 Amen? So, nag-travel sila 彼らは para hindi sila mamatay. 死なないために飢饉を防ごうと旅をしたんです。 At ilang beses silang unang attempt nila na bumili ay nakita na kagad ni Joseph yung kanyang mga kapatid. そしてもうエジプトにいるヨセフは自分の兄弟が飢饉から免れようとやってくるのはもう分かったんです。 At gumawa siya ng paraan para ang mga kapatid niya muli makabalik. そしてまた戻ってくる方法をまた彼は考えたんです。 Nag-iwan siya ng pera o ng mahalagang bagay doon sa sako ng gusto niya o isa sa kanyang mga kapatid. 兄弟の中の袋の中に大事なものを置いていってわざと忍ばせたんですね。 At nagkaroon din ng matinding kahirapan そしてまた危機がやってきて at kailangan niyang bumulik sa Ehipto sapagkat walang mapagbilhan at mga pagkain maliban sa lugar ng Ehipto. またエジプト以外ではもう物が買えない状態の時に Base sa kwento ng kanya, mga kuya, ayaw na nila bumalik sapagkat napakasungit at napaka-stricto o tapang itong Joseph. 彼らは1回は戻ってきたんだけれどもまた2回目もう行きたくないヨセフは本当に何か厳しい顔つきをしていたと思われるところで兄たちはあまりにも戻りたくなかったですエジプトの方には Pero wala silang magawa sapagkat mamamatay sila sa gutom. でも戻らないと死んでしまいます At sa ikatlong pagbalik nila, で彼らはまた戻った時には、dito na tayo magsimula. ここが本題です Okay? アーメンですか Kung kayo si Joseph, ヨセフの皆さんがヨセフだった場合 ano maramdaman natin? どんな気持ちですか Kung kayo si Joseph, ibininta kayo ng kapatid niyo, 兄弟が自分を売って yung hirap na naranasan mo dahil resulta sa ginawa sa iyo. 全てのこの苦しみは兄たちが自分を売ったせいだと Sa panahon na nagkasakit ka, wala kang tao at walang kapatid na lumalapit sa iyo. 病気になっても一人ぼっちで誰にも慰められない Minsan masakit lang nga, makarinig ka na hindi maganda. How much more kaya kung harap-harap ang ginawa sa iyo? Mas masakit yung nangyayari kay Joseph. 皆さんどれだけヨセフは辛い思いをしたかを今日は本当に自分のやっている辛いことと本当にヨセフが経験したこの辛い思い本当に考えてみてほしいと思います So ilang taon sila si Joseph na hiwalay? もう一度言いますが何年か彼は離れられたんですか Pinakamatibay na paraan para magkaroon siya ng matinding sama ng loob o galit sa kanyang mga kapatid. 20年間ですよねもう20年間もあったらその思いというのはきっと分厚い憎しみの気持ちとなっているでしょうねないでしょうか At nakulong siya sa kasalanan hindi niya ginagawa. そして自分の犯していない罪でまた彼は牢屋に入ったんですね But dumating yung araw, でも ang reunion ay dumating kasama ang reconciliation. でもやっぱり修復の時がやってきたんです Tingnan niyo si Joseph. ヨセフを見てください Verse 2. 45の2節 Nung nakita niya yung mga kapatid, pinatawag niya ito at dinala niya sa kanyang tahanan para doon pag-usapan sapagkat hindi niya na kaya. Kasi balikan niyo na lang, basahin niyo na lang yung mula sa 40 na yung chapter 40. So hindi makaya na ni Joseph yung bigat
na sa halip na galit yung kanyang maranasan o maramdaman sa kanyang mga kapatid, sa halip na sumba, nangimbaba yung pagmamahal. これは本当にヨセフが怒りどころか、この泣いても抑えきれない愛しているんですね、自分の兄弟を。これがここで読まれるところなんですよね。 Verse のpagibasa natin. 2節皆さん読んでみましょう。しかしヨセフが声を上げて泣いたので、エジプト人はそれを聞き、パウロの家の者をそれを聞いた。 So nung nakita ni Joseph, yung kanyang mga kuya, sa halip na magalit siya, sa halip na binanggo niya, umiyak siya. そんな兄たちを見て、ほら見ろとかではなく、彼は泣いたんですね。 Nung nakita niya ito, umiyak siya na malakas sapagkat ang pagkakita niya sa kanyang kuya o mga kuya niya, hindi isang paghiganti, kundi isang pananabik at pagmamahal at pagkalimot sa kanakaraan at pagharap sa isang napakasaya na tagpo ng buhay. ヨセフが声を上げて泣いた。この泣いたのは決して憎しみで復讐の時が来たではなくて、本当に自分が思い焦がれていた、本当に一緒にいたかった、この人と一緒にいたかったんだという、このまた再会ができて、また何かが始まるというそのような思いもあったと思います。 So sabi niya sa verse 2, sa lakas ng kanyang iyak, narinig siya ng mga Ehipsyo. Kaya ang balita ay mabilis na nakarating sa palasyo. しかしヨセフが声を上げて泣いたので、エジプト人はそれを聞き、パロの家の者もそれを聞いたと。 Kaya tingnan niyo, hindi pa uso ng cellphone. 携帯はない時代ですよ。 Pero dahil may mga marites, ang bilis. でもいろんな噂話の人が好きだから、ここでみんななんか泣いてると。 Tingnan niyo sa akin sa verse 1, verse 2. Narinig siya ng mga Ehipsyo, kaya ang balita ay mabilis na karating. エジプト人がそれを聞いたので、聞いたからもうすぐにパロの家にまでそれが届いたので、早いですね、携帯がない時代ですと。 So, bilis pa sa cellphone. Ika nga, sabi nga nila, ano yung sabihan? May pakpak daw ang balita. May tayo niya ang lupa. 壁に目あり、障子に耳ありですかね。はい、そのようなことですね。 So, umiyak si Joseph. Yung iyak na ito, kumbaga sa sobrang namimiss niya sobra yung pamilya niya, namimiss niya na sobra yung kanyang mga kuya, nakalimutan niya yung sakit. 彼は怒るどころか、もうお兄さんに会いたかったので、痛みも忘れたんですね。 Kaya nalaro ko yung isipan ko, sabi ko siguro, pagdating sa verse 2 kasi iba na yung approach ni Joseph. No? Sabi ko siguro mo nung umiiyak si Joseph, iniisip ng mga kuya niya at kasama si Benjamin na yung katiwala ng paraon ay may tumpak. そしたら泣いてた時には、この使いとかエジプト人は何泣いてるんだと頭おかしいんじゃないかと思うんではないでしょうか。いきなり泣くなんて。 Kasi isipin na, pinapunta kayo sa bahay, hindi namin sila kakilala, bakit niya kami iniiyakan? そのまた兄たちも急に泣いた彼を見て、何泣いてるんだとびっくりしちゃいますよね。 Look at verse 3. そして3節 Dito po nagganap yung propesiya at yung pangitain ni Joseph na kanyang kuya luluhod sa kanya. ここでヨセフが子供の頃、少年の頃に夢見ていたことが実現するんです。 Habang umiiyak si Joseph, 彼は泣いている時に tumayo siya. 立ち上がって、 Sinabi sa kanyang mga kuya, 私に言いました。 ako si Joseph. 私はヨセフです。 Amen? So nag-roll yung reaction ng mga kuya, ano dapat gawin? どう反応すればいいか分からないです、兄たちは。 Yuyuko sila. 彼らはここで Why church? Bakit kailangan nila yumuko? なぜ拝む必要があったんですか？ Mayroong options sa isipan na maaaring isipin nila, panahon na natin ito at paghigantihan tayo ng kapatid natin. きっと彼らは、これがきっと彼はもう復讐の時が来たと言っているのではないかと。 Kaya sabi ni Ruben, magbabayad na tayo sa ginawa natin sa kanya. ルベンはもうここで払う時が来たと。 Sa isipan nila ang gepangit laban kay Joseph, pero sa isipan ni Joseph, wala siya iniisip laban sa kanyang kapatid.
ここでは兄たちがきっと復讐をしてくるとか、きっと怒っているというそういう思いがあったんですけれども、ヨセフは当の本人は全くそれはなかったんですね。So habang mahal yung mga kuya niya at kapatid niya si Benjamin ay nandoon sa kanyang tahanan, habang umiiyak siya, tumayo siya at sinabi, ako si Joseph, ako si Jose. 私はヨセフですと泣きながら急に言うんですよ。Maayos niya, sabi niya, ako si Joseph, ako si Jose, at hindi niya maayong makonvince yung kanyang kuya at mga kuya na masasabi, buhay pa yung kapatid nila na pinagkaitan nila ng talaga at pagmamahal. でここではこれを聞いた彼らはここに書いてあるように全くもう驚きのあまり答えることができなかったんですよね。So sabi niya, nagtapat siya, ako si Jose. Ang pagkatapat niya sa kanyang mga kapatid. Buhay pa ba talaga yung ating ama? 私はヨセフです。父親は元気ですかと。Our church, mayroon bang sinabi si Joseph again sa kanila? ここでヨセフ何か悪いことを言いましたか？ Nagpakita ba si Joseph ng maling approach sa kanyang mga kuya? この悪いこの仕返しをするような振る舞いはありましたか？ Nagpapakita ba siya ng galit sa manloloko? 怒りとかそのような現れって何か見えますか？ Sabi niya, ako si Joseph. ただ彼は私はヨセフだよとしきりに言うんです。 Sa ibang translation, ako yung kapatid niyo. 私があなたたちのことですよと。 Buhay pa ba yung tatay natin? 父親は元気ですかと。 Alam niyo, church, bakit tatay natin ang pinag-usapan kagad ni Joseph? Pwede niya hanapin ang lahat, pero yung una niyang ginawa kagad, buhay pa ba yung tatay? 父親は元気ですね、元気ですかとまた最初に聞くんですね。 Alam niyo, church, ito yung isa sa pinakamaganda na dapat makita ng bawat isa. Ang tatay ay sagisag ng haligi ng tahanan. 皆さんが見習うべきですけれども、父親は家の柱です。 Amen? Amen, church? At ang tatay ay may control sa buhay ng mga anak. そして父親はやっぱり管理をするんですね、自分の子供を。 At isa sa maaaring kinatatakutan ng kanyang mga 11 o ng kanyang mga kapatid, pag wala na yung tatay nila, maaaring si Joseph paghihigantihan sila. Pero hindi sila paghihigantihan ni Joseph kung buhay pa yung kanyang tatay. So maaaring sa isipan nila ito yung sinasabi, kaya nasa isip kagad ni Joseph, para i-prove na si Joseph, hindi ganun sa kanyang kuya, buhay pa yung tatay natin. ここできっとその当時はやっぱり父親がその一番上で最終判断ができる決定権があって、きっと父親が生きていれば復讐はまだできない、そのような思いが私たちの頭に入ったんですね。 Amen, church? Tingnan niyo sunod. Nabulangtan sila sa kanyang narinig at hindi sila makasagot. 彼らは驚きのあまり答えることができなかった。 Amen? Madali lang ba naranasan at madali lang bang ginawa ng kanyang kuya sa kanya? 兄たちにこのようなひどい仕打ちをされたヨセフ、これを受け止めるのが簡単でしょうか？ Ang hirap, di ba? なかなか容易ではありません。 Pinakamahirap. とても難しいと思います。 Minsan may mga bagay tayo 時に na は isang simpleng bagay na ating narinig at nagawa, ang hirap makalimutan. 私は時 Siya, 々 20 years. ちっちゃいことでずっと憎しみを持って出てきたけど、彼は20年間ですよ。 Sa panahon na maaaring gusto niya mag-iyak, wala siyang maiyakan. 泣きたい、誰かと泣きたい時でもできない。 Kaya doon ko naintindihan yung kanta, umiyak ka lang sa langit. 天国で泣きなさいっていう歌があるんです。 Wala ka talaga na. So, ibig sabihin, church, wala sa pwedeng na iyakan, kundi mag-iyak siya sa kanyang sarili. Sabi nga kay kilala ko. Alam mo, Pastor, nung ako nag-isa dito sa Japan at naligay ako sa malayong lugar na papuntang Nara, ako tanong, ako sagot. Ang hirap, sabi niya, nung panahon na mayroong problema sa Pilipinas, kaya tanong ko yung sarili ko, sinasagot din ako ng sarili ko. Kaya nagsasalita ako mag-isa. ある人がいたように、一人ぼっちの時には何か質問があっても自分に対して、そして自分に答える。一人って結構とても辛いことなんですよね、実は。 Si Joseph, maaari ito naranasan niya.
セフはきっとずっと生涯この20年間一人ぼっちでした。 Naranasan niya siguro minsan masakit yung ulo. 頭が痛くて Hanapin niya yung tatay niya pero wala na. 父もいない、母もいない。 Ano klaseng tao si Joseph? Ano yung title natin? 今日のタイトル、今日の題名何でしたか？ The situation is a reflection of life. あなたの人生そのままをしますと。 Tingnan niyo yung reflection kung anong klaseng tao si Joseph. この状況だけを見てくだ Saktan さ siya, い。 malungkot siya, nagdusa siya sa kulungan, naghirap siya sa palasyo sa loob ng 20 years, nangulila siya sa kanyang pamilya. Pero nung nakita niya ang kanyang kuya at mga kapatid, walang condemnation, walang bad approach, but isang pagpapakita ng reconciliation. 見てください。このヨセフ、兄に売られて、本当にこの末っ子で自分のお父さんにまで拾った時に売られてしまって、一人ぼっちで、その売られたせいで自分の牢屋に入って苦しみにあって、それでその当の仕業をした兄たちに会うんですけれども、その時には憎しみどころかまだ愛が残っていたとは、彼そのもの、ジョセフ自体の人間そのものを映していますね。 Ay, sa unang kita niya sa kanyang kuya, dadalawang isip si Joseph. きっとでも簡単で当たり前にこの反応ができたわけではないと思いますが、 Maaaring na-recall sa kanyang isipan yung sakit na kanyang naranasan. おそらく一瞬でもやはり彼が売られた時の状況が思い浮かんだでしょう。 Maaaring na-recall sa isipan ni Joseph kung paano sa nagbakaawa sa kanyang kuya o sa kanyang mga kuya na huwag sa ihiwalay at huwag sa ibinta. そしてその時にはどうか私を売らないでとか助けてとか何回ももがいて泣いていた少年の時代を思い出していたのかもしれません。 Maaaring na-recall sa kanyang isipan kung gaano sa naghihirap sa kulungan at sa kaharian ng Ehipto. そしてそのせいで自分がエジプトの牢屋とか牢屋に入って本当に苦しめられたことも思い出したでしょう。 Dahil si Joseph ay nasa posisyon ng Ehipto, そしてエジプトでは今は高い地位にいる彼は pwede niya gamitin yung authority nito その権力を against 使 sa っ kanyang mga て kuya. その兄たちに対しても悪いことを自分はできたんです。 Pero alam ni Joseph 仕返しはできたんですが彼は na ang nangyayari sa kanya hindi kalooban ng kanyang mga kapatid kundi plano ng Diyos. でも彼は素晴らしいのが全てが起こったのは兄たちのせいにしないこの人たちのせいだではなくて全て神様のご計画であるということを彼は確信していたからなんですね。 Dalawa lang pwedeng reaction ni Joseph na time. その時に皆さんも考えてください。2つのリアクションが取れます。 Pwede niya i-accept yung kuya niya, ang mga kapatid niya. 一つは受け入れる、兄を受け入れる。 Pwede niya rin hatulan yung kanyang mga kapatid. そしてその反対として兄たちに対して仕返しをする瞬間でもできたんです。 Church, sa bawat situation na dumarating sa buhay natin, mayroon tayong reaction. だから皆さんも全てのいかなる状況の時にこそ皆さんの反応をしっかりと皆さん見てください。 At ang reaction na ito ay magre-reflect ito sa buhay mismo. よく吟味してください。その皆さんのリアクション、反応自体があなたの性質そのものなんですね。 Look at Genesis chapter 4, verse 7. 創世記の4の7ですね。 Ito yung sa time na naghandog si Cain, si Abel. アベルとカインの捧げ物の話です。 Yung kay Abel, tinawag ng God. At kay Cain, hindi. アベルのは受け入れた神様は、しかしカインのは受け入れなかった。 At tingnan niyo sinasabi ni Yahweh kay Cain. そしてここで神様がカインに対して発した言葉、 Basahin natin sa doon sa harapan sa screen. 創世記の4章の7節ですね。 Kung mabuti ang iyong ginawa o ginawa mo, dapat ka magsaya. Kung masama naman, ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabaw upang lumigin ka at pagharian. Kailangan magtagumpayan mo ito. Church, every situation sa buhay may kaakibat na temptation. あなたが正しく行ったのであれば受け入れられる。ただし、あなたが正しく行っていないなら、罪まと道で待ち伏せして、あなたを超えて慕っている。だが、あなたはそれを収めるべきである。 At yung reaction
ay hindi nakasalalay sa tabi mo, ang reaction ay nakasalalay sa iyo. 書いてある通り、その反応する側は相手がどう反応した彼がこう反応したではない、自分がどう反応するかなんです。 Sabi niya kay Cain, kung mabuti yung ginawa mo, magsaya ka. Pero kung masama, ano sabi niya? Ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aantay sa iyo 24 hours a day. Our church, sometimes yung situation, yung nangyayari sa iyo, si Satan ay nagkakabantay para titingnan yung reaction mo. At pwede tayong dayain base sa ating reaction at magkaroon ng reflection. サタンは常に私たちから悪いものを出そうとするんですね。サタンはいろんな状況を使ってあなたがこれに対して悪い行い、悪い言葉を発する、悪い仕返しをする、悪いことを行う、そのようにいつも待ちわびている、こうしたっているってことなんです。 Sabi niya, lulupigin ka, paghayan ka. Tingnan niyo yung pinakauli. Kailangan magtagumpayan mo ito. だから最後には、だからあなたはそれを収めるべきです。 Nagtagumpay ba si Cain? カインを収めましたか？ Nagtagumpay ba si Cain? Sa tangka niya at plano niyang pagpatay sa kapatid niyang si Abel? Hindi siya nabigo, nagtagumpay siya. Pinatay ni Cain si Abel. カインはアベルを殺しました。 So, na-ibig sabihin, church, sa lahat na nangyayari sa buhay natin, yung God nandoon para bantayan tayo at proteksyonan. Pero si Satan, nagbabantay din kung ano ang ating reaction. 常に神様がいかなる場合でも私が正しく、そして本当にそれをちゃんと耐えられるように、抑えられるべきに、収めるべきことができるように助けてくださいます。しかし同時にサタンは私たちのこの行いから言葉から何か悪いことをさせようとさせるのがサタンのいつもの思惑なんですね。 Yung sabi nga kay Cain, kailangan mo magtagumpayan ito. だからここで神様がここで収めるべきですよと。 Maaaring yung dumating yung mga kuya ni Abel ni Joseph, naalala lahat ni Joseph yung sakit na kanyang naranasan. だからヨセフも人間ですから 100% それがないではないと思います。人間ですから絶対に私が思うんですけれども、その苦い思い出、辛かった時がきっと蘇ったに違いありません。 Kaya kung pabinasa niyo dyan, pabinasa niyo verse 1. Sa hindi niya mapigil ni Joseph yung kanyang iyak, pumasok sa kanyang kwat. そしてこの漱石をまた違うところ読むと、泣けてきて仕方がなかったので部屋に入ったというところがありますよ、先生が。 Mahirap pong tumanggap, lalo na sobrang sakit ang naranasan mo. Hindi ganun kadali magtanggap. やっぱり泣く場面が何度かあるんですね、この先生は。やはり辛かったんでしょうね、きっといろんな思いが戻ってきて。 Pero ito yung warfare na buhay between new life and old life. 苦々しい思い出があったに違う。でもここなんです。ここが枝分かれなんです。ここが分岐点なんですね。 At ito madalas nasabi ni Pablo だからパウロはよく言います。 sa kanyang mga pinupuntahan mga church at mga established ng church, lalo na sa Corinto. コリントの教会にもよく言ったものですね。 And sinabi niya sa Corinthians, 2 Corinthians 5:17, コリントの5章の17節に書いてあ ang り siwa ます。 kay Kristo ay isang bago. キリストにある人はもう新しいものですと。 Wala na sa dati siya, bago ang bago na. もう So, 全 ibig く sabihin, 新しされると。 alam ni Paul, struggle sa buhay. At ang pinakamahirap po sa lahat, yung i-accept mo tapos i-forgive mo yung lahat na naranasan mong sakit. Pinakamahirap. あとやっぱ辛いのは人を許すことなんですよね。 Ang hirap no, parang gano'n ba yung makadali? Parang ang bilis mo lang sabihin, pero yung reality ng buhay, kapag sa'yo na, parang hirap. 人に対しては許しなさいとは簡単に言えますけれども、自分に罪を犯した、自分に悪いことをした、自分を悲しませる人に対して本当に許せますか？ Kaya salamat sa Diyos sapagkat binigyan tayo ng God ng Espiritu, ng Galatians chapter 5. Ang church. Nung nakita ito ni Joseph, sa halip na maaari niyang isumba
Maaring sabihin niya sa isipan niya, panahon ko na makapagganti sa inyo, makipaghiganti sa inyo. Pero pagdating niya dito sa sudata ito, umiyak siya. ここでは本当に人間にはできない神様の聖霊によってしかできない許し、ここでヨセフが与えられたんですね。 Yung galit すべて怒り na も tagumpayan ni Diyos. 苦しみに対して彼は収めたんです。 Yung sama na loob na tagumpayan ni Diyos. すべての本当に復讐したい思いを彼は収めたんです。 Yung paghiganti na tagumpayan ni Diyos. 本当にその悪いことをしてやろうというのはなくなった。 Sapagkat ang Diyos na kay Diyos. それができたのは、すでにヨセフの中には神様が住んでいたからだけなんですね。 Okay, church? なんでですか？ Kaya pagdating sa verse 2, verse 3, si Joseph, yung kapatid niya. 全然彼はこういうところからヨセフだよと言うんですね。 Amen? Tingnan nyo, saan nagsimula yung reconciliation? Sa 12 o sa 11? O kay Joseph? ここで12人の人もいるんですよ。そしてこの1人のジョセフ。でも許しはどこから始まりましたか？ヨセフから始まったんです、許しは。 Matthew chapter 12, verse 34. マタイの12の34。 Ang kausap naman dito ni Jesus Christ is mga Parisiyo. パリセイ人に対して、 Sabi dito sa verse 34, sabi ni Jesus, kayong lahi ng mga lupong, paano kayo na makapagsalita na mabuting bagay, gayong kayo ay masama. Sapagkat ang kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang bibig. Sa ibang translation, sabi niya, kung kayo mga lahi ng lupong, paano kayo makapag-approach na mabuti, paano kayo magpapakita na mabuti kung masama? Dahil kung ano daw yung nasa loob mo, yun yung bupang bibig ng tao. Ang church, pag mayroon ka, ilalabas mo talaga yun. Of course, normal yun sa tao. At maging dito sa Jesus Christ, intindi ni Jesus Christ yung ganong situation. そしてマタイの12の34には、マムシの末たち、お前たちの悪いものにどうして良いことが言えましょう。心に満ちていることは口が話すのです。 So, bilisan natin sa introduction pa lang natin. まだイントロですよ。私は急がないとダメですねと。 Okay, verse 4. So, tatlong puntos pa ng ating pag-usapan at 20 na. Verse 4. 4節。 Lumapit kayo! Wika ni Jose. Lumapit ka sila. At nagpatuloy siya sa pagsalita, ako nga si Jose, ang iyong kapatid na ipinagbili ninyo sa hirap. 4節では、どうか私に近寄ってください。彼らが近寄るとヨセフは言った。私はあなたがエジプトに売った弟のヨセフですと。 Sabi ni Joseph sa kanila, maaaring habang nakalun sila, sabi ni Joseph, huwag niyo akong lubugan. Ako to si Joseph. ひざまずかないでくれと近寄ってくださいよと。 Madali ba? Simple lang ba naranasan ni Joseph? Hirap. Tapos nung nakita niya kanyang mga kapatid, tungkol dito kayo. Hindi niya sinabi na, tungkol dyan lang kayo. Pag ka muna lumapit, sabi ni Joseph, こっちに近寄るなではなくて、じゃあいいよ、こっちに来てって近寄ったんですよね。 Amen? Amen, church? 雨ですか？ So sabi niya, nagpatuloy siya ng pagsalita, inulit niya ulit, ako nga si Jose. ここでまた繰り返し、私がヨセフだよと。 Siguro ba kami nakita ni Joseph ito, at ang nakita niya, yung mga kuya niya parang nagbubulungan pa rin, pinatulayan niya, sabi niya, mga kuya, ako nga ito, ako si Jose. 信じと思い出しは信じられないくて、もう反応ができないで、彼が2回も Para magiging totoo sa inyo, ako yung pinagbintan niyo, yung pinagbili niyo ako. でなかなか誰ヨセフってどこのヨセフだと思ったかもしれないので、いや、あなた方が売ったヨセフだよと特定するわけですね。 Baru sinabi ni Joseph, kada ako si Jose, o sagot siguro niya, ilang kapatid niyo? Wala. ヨセフって言ってもどこのヨセフだと。 Pero ikaw niya, kayo kayo. 違う、違う。 Ako nga si Jose. 私がヨセフだよ。 Gusto niyo patunan? Gusto niyo ebidensya? Ebidensya niyo ako sa Kristo. 私だよ、私だよと。だってあなたが私
しょと。 Pero walang sumbat. でも怒りではない、憎しみではない。 Pinutunayan ni Jose na yung Jose na nakatayo sa kanila ay isang Jose na minahal ng Diyos at nagmamahal sa mga anak ng Diyos. 彼はここに立っている姿というのは憎しみではなく、こんな私を愛してくれた神様のおかげだよと。こんなに私は本当に愛されたので、私も神様の子供を、神様の作った人間を全員愛するという、そのような思いなんですよね。 Ngayon, pinakamaganda yung verse 5. そして5ですが、私の好きなところですね。 Nung sinabi niya ako si Jose, nagdududa pa yung iba. Nung sinabi niya, ipinagbinta niyo ako, biglang siguro yung, biglang, siya nga. Naalaala niya. Pinasok ko sa natin sa sako. 彼らの歌、あ、やばい、覚えてるじゃん、鮮明にと。ビビってしまいますよね。あなた方が売った弟だよと。 Sabi ng Matthew, sabi ni Jesus Christ, Matthew chapter 5, mabuti ang sasabi ng mabuting tao. でも、良い。 Masama ang masama ang sasabi ng masamang tao. さっきのマタイの5章の12でも、本当に心の言葉がなされるわけですね。 Mga verse 5. So nakita niya yung reaction ng mga kuya niya. Bagsak ang balika, tinumpoy niya agad. Sabi niya, ngunit huwag ninyong itanong. Tingnan niyo siya, masakit. Nung nakita niya yung mga kapatid niya, yung concern niya na doon. Alam niyo ang maganda? Sabi niya, huwag niyo sisihin ang iyong sarili. Kung naibinta ako, plano ng Diyos. Kaya huwag niyo i-condemn yung sarili niyo. Huwag niyo sisihin yung sarili niyo. Mga kuya, kung nangyari ito sa akin, kung hindi niyo ako ipinagbili, patay tayo lahat. Kaya salamat na ipinagbinta niyo ako, kaya buhay tayo. ここがすごく素晴らしいのが、その自分の思い、自分が20年間苦しんでたことを差し置いて、今目の前で自分の愛する兄弟たちが心を痛めて悲しがっている、驚いている、それが耐えられない彼なんですよ。そんな思いがあって彼は5章で、今私をここに振ったことで心を痛めたり怒ったりしてはなりません。神は命を救うためにあなた方がより先、あなた方より先に私を使わせてくださったのですと。 Nakita po natin yung sinasabi ni Joseph, no? Sabi niya sa mga kuya niya, wow, hindi yung sasili, huwag yung i-condemn yung sarili niya. Huwag kayong malungkot. Plano ito ng God. Church, lagi natin tandaan. Hindi lahat ng pangit dumating sa buhay mo, pangit. すごい彼の本当にこの大きな神様の計画に全てを委ねてる。本当に自分がそこにいるっていうことをすごく彼は確信していたがゆえに、こんな悪いことがあったとしても悲しんではいけません。なぜかというと、もし私が先にここに来なかったらみんな苦しんでて逆に死んでいたかもしれませんよぐらいの思いなんですよ。 Kung pahintulutan agad yung pangit, gagawin ng Diyos na maganda yung pangit. Dahil hindi mo ma-realize yung ganda kung walang pangit. Hindi mo makita yung pangit kung walang ganda. 時には本当に何か悪いことが起きて全てが悪いことというように思うかもしれないですけど、いや本当にその悪いことを通して良いことを生まれた時に、あ、これがあったからこれが今あるんだということが分かる、その時のためのものなんですよね。だから悪いことが起きたっていうのは 100% 悪いではないということを今日覚えてください。 Sa standard version ng Tagalog sa verse 5, yan, ang sabi doon, huwag kayo matakot. Nung malaman niya, nagpakilala siya na si Jesus ang unang reaction ng kanyang mga kuya, natakot. Kaya sabi niya, huwag kayo matakot. Huwag niyong sisihin yung sarili niyo. May plano ang Diyos kung bakit ako nandito. May plano ang Diyos bakit yung bininta ako. In the church, in the book of Romans 8:28, and we know that all things God's work together for good to those who love Jesus. Kahit pangit gawin ng Diyos, maging maganda. Amen? Kaya huwag mong tingnan yung pangit na nangyari sa buhay mo, tingnan mo ang magandang plano ng Diyos sa likod ng pangit na nangyayari sa buhay mo. 本当にこの大きな神様の愛の
大きな神様の良いご計画の中にあなたがいるってことが分かると、本当に悪いことが起きたとしても皆さんは落ち込んだり悲しんだりすることが得られます。Sabi ni Joseph sa inyo, kayo matako, huwag yung sisihin yung sarili nyo. Tinayunig ko lang, ang Diyos na nagpadala sa akin dito upang iligtas ang inyong buhay. ここで悲しませない、悲しないでくださいと、神様が私を先に使わせたんですよと。Minsan din natin maintindihan hanggang ma-realize na lang natin kapag dumating na yung plano niya na maganda sa'yo. 神様のご計画はなかなかすぐには理解できませんが、神様のご計画が行った時にあなたは驚きます。Maaaring si Joseph na sa loob ng kaharian, maaaring nandun din sa isipan niya yung sama ng loob at galit sa kanyang mga kuya. Pero nung nasa loob na siya at nakita niya yung mga kuya niya at ang kanyang buong pamilya, na-realize niya. Sabi niya, Lord, paano kaya kung hindi ako bininta ng kuya ko o ng mga kuya ko? Saan kami ngayon pupulutin? Maaaring ako nawala lang sa kanila, 20 years akong nawala sa kanila, kapalit naman ang buong pamilya ko, magkasama kami dito. 彼はきっと怒りどころか、いや、神が私をもし売ってなかったらみんな死んでいたに違いない。もし神たちが私を怒らなかったらこの家族はもっとバラバラになってきたかもしれないと、そんな思いが彼にあったので、逆にこれで良かったんだと心から言えたジョセフなんですね。 Amen? アーメンですか？ Kaya yung pangit dumating sa buhay, ang mga pangit na naranasan sa buhay, gawin yung stepping stone na buhay. だから皆さんの人生の中で悪いなと、これ良くないなと思っている事態が来た時こそ、それを人生の踏み台にして良いところへと導いてくれるように期待しましょう。 Yung mga batong ito na dinaanan mo, maaaring gawa ng away para mapatid at matisod tayo. Kaya binigyan ka ng Diyos ng kapangyarihan at authority para hakbangan ang bawat obstacle ng buhay. きっと時にはその皆さんが悪いことに対していろんなことに対して悪い反応をしてほしいと、サタンがわざとあなたに罠を蓄えて、あなたがここで反応しなさいと、ここで悪口を言いなさい、ここで怒りなさい、怒りなさいと、サタンがあなたを今反応させたがりますけれども、でも本当に神様に皆さんが大きな計画にいるならば、サタンはこれはサタンに従うことがありません。 Sabi ko nga, ulitin ko ulit sa inyo, hindi ko ulit para Sabi ko, dami ko lang pangit, no? Ulitin ko lang, pero sandali lang ito. Pangit na mga parang chismis sa'yo. Pero alam niyo, yung mga chismis na narinig mo against sa buhay ko, sa mga ganito, yun yung nagbigay sa akin lalo parang tumatag at lalo pang tumibay sa Panginoon. Alam niyo, yung huling regalo ko bago mag-yasume, may nagpaabot sa akin na ampun ako. Pero parang ng buhay. So nung narinig ko ito, nagtawa na kami ng asawa. Bakit? Sabi ko, bakit ka masaktan? Hindi naman sa totoo. At bakit ka naman masaktan kung totoo? So hindi ako ampon. Baka may nakarinig pa kayo. Gusto ko lang. いやもうルイ牧師は本当にこの、特に牧会校のようにいろいろ用いられてからいろんな本当に噂が絶えない、いろんな噂をされて、最近の噂は養子だとされたんですね。これが養子のって思うんだけど、本当笑っちゃうぐらいですけども、常にもうなんていうか、私に対しての噂っていうのはやまないで、でもこの噂を私にすればするほど私はもっと神様に頼るではないかと、もっと神様に私は頼って証明をするぞというふうに気にさせられています。 Nalala niyo si Joseph nung naglalakad si Joseph, na mayroong isang tao lumapit sa kanya para laitin siya. Nung tayo si Joseph ay hari na ng Israel, pwede niya ipapatay ang tao, pwede niya utosan niya kanyang sundalo ipatay ang tao ito. Pero lalo si Dulce, magot na ni Joseph. Pabayaan niyo siya. Kung pinahintulutan ng God para hamakin ako, ang looban ng Diyos. Huwag niyo siya. Church, lahat ng bagay na narinig mo, lahat ng bagay na naranasan mo, hindi mo alam kung ano yung plano ng Diyos.
Pero alam natin na bawat nangyayari sa buhay natin, pangit man, hindi maganda, o maganda man, all things work together for good. Because meron tayong Tatay. ヨセフのまた自分がもうエジプトの権力者だった時にある人がヨセフに対して悪いことを言ったんですね。悪いことを発して兵士たちがその人を捕らえるようにすぐ兵士たちが反応するんですけど、ヨセフは違ってまして、ヨセフはいや、もしその人が私に対してバカにするようなことを神様が許可されたらばそれはそれでいいと。彼はいつでも神様のご計画がある、神様の大きな祝福があると、本当にいつでも大きな神様の計画が自分が歩んでいるんだということを確信していたがゆえに、そしてローマ書の8章28節のように、すべて神様をね、愛する人は益となると、益となってくださるということを彼は知っていて、自分からは悪いものが出ないようにいつでも収めていたんですね。Kaya number one requirements ng God sa kanyang followers o kanyang disciples, yung laging sinasabi niya. Sabi Jesus Christ, kanyang mga disciples, if you follow me, you must deny yourself. Church, pag hindi natin kaya i-deny yung sarili natin, ang dami tayong mga struggle, ang dami natin maririnig na hindi maganda, marami tayong maharap na mga problema. Pero isa lang gusto ng God sa atin. Si Joseph, natutunan niya i-deny yung kanyang sarili. Nakalimutan ni Joseph at inilimot niya yung sakit na kanyang naranasan sapagkat nakita niya na ang God ang may plano ng lahat ng ito para sa pamilya niya kung bakit siya nandoon sa bansang Ehipto. 皆さんも本当にこのヨセフの同じ人間ですから習って本当に自分ではないさっきも言いましたがこの神様が私についていくものは自分を否定しなさいと皆さんが自分を否定しなければ神様についていくことができないですね。 Para mabilis tayo matapos, ipakita ko na lang yung 5 at 3 puntos natin pag-usapan tapos take note na lang. Kung ano ginawa ni Joseph. So, 20 years, nahiwalay si Joseph. Sinerch ko kung ilang taon at according sa mga scholar, si Joseph ay bininta siya sa edad niya na nasa 16 to 17 years old. At kung titingnan niyo si Joseph, tsaka si David, nung siya nagiging lumaban kay Goliath, sa edad din na 17 years old. So 17 years old, it is yung edad ng kanyang preparation sa battle. 16歳でヨセフを抱いた16歳ダビデはゴリアテと戦った17歳の時ですね。 Okay, church. So number one, napakahalaga ito. 彼の性質は Sa halip na i-condemn, sa halip na hatulan niya yung kuya niya, ang kapatid niya, o kuya niya, yung humbleness dumating sa inyo. Ako ito. へりくだった思いですね。 Ako man ang isa ngayon sa pinakamataas na mga tao sa buong Ehipto. Pero huwag yung kalimutan yung kapatid niya. 私は確かに今権力があるんだけれども、でも私はあなたの兄弟という謙遜の思いですね。 Amen? 謙遜の思いがあります。 So, pwede si Joseph pabago. Pwede niya isakatuparan yung paghihigante sa kanyang kuya dahil magawa niya na dapat niya magawa. Dahil pangatlo siya sa pinakamakapangyarihan sa buong Ehipto. すごくエジプトで高い地位にいた彼は何年もできたはずなんですよね、兄に対しては。 So, masyadong humble na si Joseph kaya sabi niya sa verse 3, ako to. で、私ですよと。 Kapatid niyo. 弟のヨセフですよと。 At nangyayari lang ito, 20 years man ako nahirap, pero hindi pa rin mapuputol yung buhay natin bilang magkapatid tayo. 20年間苦しんだけれども、私は兄弟のままですよと。 Okay? Amen, church? Amen. Hello? Lahat ng bagay mawala. Amen. Hello? Pero ang relasyon, manatili pa. Sabi ni Joseph, nasa taas man ako na posisyon, pero kung ano ako noon, kapatid niyo pa rin ako hanggang ngayon. 私が今、権力があるけれども、いつまでも弟だよと。 So, meron siya humbleness. So, ito yung mga Bible verse niya. Take it, kuha nyo na lang. So, John chapter 4, hindi ko na babasahin. Hebrews chapter 2, verse 3. So, sulat nyo na lang. Halat na yung basa sa bahay. ヤコブです。ヤコブの4の10 Read na tayo. フィリプの2の3とかですけども、すいません、読み上げませんが。 Okay, so dyan sa Santiago, no? May promotion lagi tayo dyan. So, number 1. Number 2, forgiveness. あと、許
しの心ですね。ヨセフには許しの心がありました。 Gaano kasakit, ang pinakamasarap sa buhay, yung forgiveness. 自分が辛いのを抱えていると自分も苦しみます。でも許して初めて本当の自由になるんですね。 Ang laki ng kasalanan ko na nagawa sa dati, ang laki ng kasalanan mo na nagawa sa Diyos, pero pinatawad na lang. 私も罪を犯してますけど、神様は許してくださっています。 And according to the book of Hebrews, sabi ng sumulat ng Hebrew, hindi ko lilimutin pa, I think chapter 9, sabi niya, hindi ko alalahanin ang mga kasalanan. ヘブルでは神様があなたの罪を見ていないと。 Ang totoong forgiveness ay pag-imot sa kanilang sakit at pag-accept sa nangyayari sa buhay. That is a true forgiveness. 本当に許しというのは、本当に行われた悪いことをすべて本当に忘れてこれからに期待する。それが許しなんですね。 Nung nakita ni Joseph, accept niya yung nangyari sa kanya, pero yung niruless at pagkatawad niya yung mga kuya niya. Huwag niyo sisihin yung sarili niya. May plano niya. ヨセフは悲しむ弟に対して、お兄さんたちに対して、いや、もういいんだと、悲しまないでくださいと言えたんですよ。これは完璧に許している証拠ですね。 Because reconciliation ay magsimula sa salitang forgiveness. 関係の修復は許しが始まりなんです。 So dahil pinargive mo siya, may ibig sabihin, in-accept mo kung ano siya at ano nagawa niya. Amen? Amen. And then, kasama sa pag-forgive o pagpatawad, yung salita natin na, kailangan talaga tayo magpapakal. Kasi, pinakamahirap sa lahat. So sabi niya sa mga kuya niya, tumapit kayo. You can hear us. 本当に完璧に許していることが分かりますね。 Mostly kapag mayroon sa mga loob, mayroong wall sa pagitan. Pero ang totoong forgiveness, sumisira ng wall at nagbibigay ng kalayaan. やっぱりそれに対してのその罪を許していなければ、でも壁があるんですよ。でも許した瞬間、この壁はなくなります。 Yung pinatawad ng Diyos sa mga henter, winasak ni Jesus Christ yung pader na namagitan sa Diyos at sa tao, sa henter at sa mga hodge. 我々日本人も同じように神様はこの壁を壊して許してくださったんですよ。 Okay? So, thank you God. Sabi niya sa Hebrew, yun yung totoong pagpatawad, pag-accept at ang liwan. Okay? ヘブル書の8章の11節12節まで読んでください。 Ang tatlo, be positive. ポジティブになってくださいと。 Pag puro tayo negatibo, walang reconciliation. いつでもネガティブなら回復はもうないです。 Kailangan na natin minsan magiging positibo. いつでもポジティブになってください。ネガティブではなく、 Kapag puro negatibo, nag-create ito ng war. ネガティブだと戦争さえ引き起こします。 Okay? Okay, church. Amen. Pero pag positive ka, kaya ang wire, alam niyo yung wire, no? Nabubuo siya, dalawang wire lang siya. Tama ba? Kulay-pula at saka, pero dito minsan may tatlo, no? Yung isa sa ground nila. Positive, negative. So, pag negative, dapat positive. 全曲でも、ね、陰曲と陽曲があると一緒ですよねと。 So, sabi niya, ni Joseph, sa halip na yung kuya niya matakot, yung kuya niya, pinagsisihan lahat, yun yung sabi niya. Ang Diyos na nagpadala sa akin dito upang iligtas ang buhay. ネガティブのだらけの愛の日に対していつでもこのポジティブなヨハネはいや神が先に私を使っただけなんです使わせただけなんですよとすごいポジティブに状況を見てますよね。 Pag negatibo siya, lahat ng sakit, sabihin niya. Pero negatibo siya, yung mabuti, sabihin niya. でもすごく彼は本当にネガティブなところもたくさん思いはあったでしょうけどでも彼が発した言葉は全てポジティブでしたね。 Okay? Kaya yung God natin, lagi siyang positibo yung God. Because our God is a loving God. Our God is a gracious God. And our God is a merciful God. 恵みの深い愛深い神様ですからいつでもポジティブでいていいんですよ皆さん。 So tayo manalayin. Amen. Panginoon, nagpapasalamat kami 天の神様、今日も感謝します。 sa mga salita mo namin na pag-usapan ngayon. 神様の御言葉をまた聞けたことを感謝します。 Lord, yung mga sakit na aming naranasan ay wala pa po sa hiniliit na naranasan ni Diyos. ヨセフが経験した悲しみから比べると私たちの悲しみは本当に些細なものです。
Pero sa kabila ng sakit na kanyang naranasan sa loob ng 20 years, 20年間も辛い悲しい思いをした彼ですけれども、 nanatili siyang Diyos. 彼は本当に神様を愛するヨセフでした。 Lord, kami mga anak ninyo, 神様の子供とした私も、 ang dami minsan namin naranasan, 生 naririnig, 活の中で私は弱くなってしまっています。 na nakakasakit ang aming kalooban. 悲しくなってしまっています。 Pero Lord, huwag mong でも hayaan 神様、 na igupo kami ni これらが私を治めることがないようにしてください。 Lord, ilagay mo sa aming isipan 逆に私たちが na pinalaya mo na 全 kami てのことで神様によって自由である身であることを私たちに確信させてくだ at さい。 manatiling malaya. 私はいつでも自由の身であることを感謝します。 Salamat sa pagmamahal mo sa amin. 神様の愛に感謝します。 Salamat sa pagtanggap mo sa 神 amin. 様が私たちを許してくださったことに感謝します。 Salamat ありが sa とう iyong ございま pagkalinga sa amin. す。いつでも私たちのことを聞いてくださ Pagpalain niyo ang い。 bawat isa sa aking mga kapatid sa oras na ito. 今この瞬間ここにいる一人一人をその家族を祝福してください。 Salamat ありがとうございま sa す。 paggamit mo sa buhay namin sa 今 iyo. ここにいる二人を用いてくださったこともありがとうご Sa ざい iyo ま yung papuri, す。すべての栄 sa 光 iyo は dinapasalamat 神様だけにあります。すべての栄光は sa 神様 pangalan だ ng けで aming す。 Panginoon sa イエス・キ Kristo. リストの名前によって Amen. お願いいたし God ます。 bless Church. Pagpalain tayo ng God. Sir, namin po. Suite ハレルヤマーチをお願いします。献金のお祈りを尾崎兄弟お願いします。はい、尾崎兄弟、ミニシマですね。ミニシマお願いします。Tayo po ay manalangin. Yes, Lord, ang maraming nasa langit, patuloy kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo. Nagpapasalamat nga po kami, Panginoon, sa pagsama mo sa katagumpayan ng gawain sa umagang ito. Salamat po sa mga lingkod mo na ginamit mo sa umagang ito, Lord God, sa buhay ni Pastor Lowy, at sa buhay ni Pastor Kenjo, sa lahat na ginamit mo po, Panginoon. Evan Pastor Naomi, Lord God, patuloy mo silang pagpalain at gamitin pa po, Panginoon, sa iyong gawain. Pagpalain mo rin ang kanilang pamilya, Panginoon. Salamat din po, O God, sa mga salita na aming napakinggan sa buhay ni Joseph po, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, Lord, na sa lahat ng pangit na nararanasan ng aming buhay, you have a purpose po, Panginoon. Tunay nga po na totoo ang iyong mga salita, na sa tuwing kami nangihina, nandoon ang iyong kapangyarihan. Tunay nga po, Panginoon, na totoo ka at makapangyarihan ka, hindi ka nagbabago. Pinagpapasalamat din po namin sa inyo, O God, ang kaloob na nalingkod sa umagang ito. Pagpalain mo ito, O God, na magamit pa sa gawain sa dakong paroon
sa ikalalawak ng iyong iglesia po, Panginoon. Pagpalain mo rin po, Panginoon, ang bawat kamay na nagkaloob. Even po, Panginoon, ang hindi po, Panginoon, ikaw magpapanat. Salamat din po, Panginoon, sa bawat kaisya na aming pinagtatrabahuan at sa bawat trabaho na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa patuloy na kalakasan na ipinagkaloob mo sa amin muli. Sa buong isang linggo po, Panginoon, sa iyo namin itinatagubili ng aming mga buhay. Tunay nga po, Panginoon, samahan mo kami. Saan man kami paroon, Lord God, hayaan mo na ang aming mga buhay. Makita po, Panginoon, na taglay namin, dala namin po, Panginoon, kasama ka namin ang pangalan mo, Panginoong Jesus. Nataglay namin ang kababaang puso, kababaang loob, sino man ang aming makaharap po, Panginoon. Kintal mo sa aming puso't isipan ang dakila mong pagmamahal po, Panginoon, na ang pangako mo, na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Salamat po, God, muli sa aming pag-uwi-ingatan, pagkabayan at gabayan mo kami. Ingatan mo rin kami sa anumang virus sa kapaligiran, even ng aming pamilya. Salamat sa iyong kabutihan, salamat sa iyong pagmamahal, salamat sa iyong pagkalinga, at salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal sa amin. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, at sa iyo namin ibinabalik ang mataas na papuri, mataas na pasasalamat, mataas na pagsamba sa aming mga buhay. At ito po ang aming dalangin sa tanging pangalan lamang ng aming Panginoong Jesus at Diyos at tagapagligtas. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen and amen. お立ちください。昭栄を賛主イエスキリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の交わり、すべての方々の上に常しえまで豊かにありますように。アーメン。お座りください。以上をもちまして礼拝の夜も終わりますけれども、今日初めてこの教会に来た方はいらっしゃいますでしょうか。 So, salamat po lang sa ginawa. Meron po ba tayong first time na po dumalipot for today? Ay, kailan kayo po? First time. Ano po pangalan po nila? Hajimete? Po? Maribel pa? Tita pa? Maribel Santos, Tita Santos, ne? Salamat po sa kasama namin kayong araw. Salamat po. Palagi tayo ng Panginoon. 他にはいらっしゃいますか。お知らせにありますけども、今日の午後は操縦予定をしております奉仕くださる方1時半にお車にお集まりください。 So, linis din po, kung may time po tayo, linis lang natin dito po yung may mga time po. あと午後は健丈先生がスペイン語奉仕に行かれますけれども、そのご奉仕のために覚えてお祈りください。 So, pag-pray po natin si Pastor Kenjo, he will be going to a skate church sa Toyota, sa
afternoon po para po mag-serve din po. では以上で終わります。 At 来週は分かれてる。あ、来週は分かれてる。 So next week po, separate po yung mga Filipino po, pati po yung mga Japanese. Yung mga Filipino po, doon tayo sa Maliwata po sa YF Building po, 9:30 a.m. Dito po 10 o'clock a.m. po. So yun lang po, salamat po. Hi. では以上で終わります。ハレルヤ。Hallelujah! God bless